Halo bosku, welcome back to my channel. Kali ini saya mau mereview satu boat angin, yaitu SEAHAWK 4. Ini dia bosku. Ini dia bosku, SEAHAWK 4. Ini kotaknya, dan ada ini tempat pancing dan tali. Let's go bosku. Ini tempat pengisian yang bagian dalam bosku, dan ini yang bagian luarnya. Sini juga ada satu untuk lantainya. Dan ini dia pompa manualnya bosku. Let's go. Guys, sapu tangan pun boleh bosku. Seperti ini bosku. SEAHAWK 4. Panjangnya 375 cm, lebar 135 cm. Ini dia bosku. Ini dayungnya bosku. Tidak usahlah kita pasang ya, kita lihat saja. Dayungnya itu manual. Tidak usah dipasang bosku, kita lihat saja. Tenda ini saya pesan di Shopee. Linknya nanti saya simpan bosku. Ini dia penampilannya bosku. Ini tenda beli di Shopee. Nanti saya taruh linknya di deskripsi bosku.
sekali bosku. Sampai jumpa di spot. When next is happy fast.